Selamat pagi Portibi, horas di hita saluhutna, mejuah-juah ma hita karina. Boha do kabarmuna, sehat do kan? Kembali lagi dengan saya, Ompung Parbelak di Parbelak Channel, channel kesayangan Anda semua. Jadi unang lupa da, tonton sampai habis, di-like jala di-subscribe. Jadi unang lupa, jullungkun hamu jo tanda lonceng i asa boi dapotan notifikasi hamu, asa dapotan hamu video-video terbaru sian Parbelak Channel. Untuk para YouTuber, unang lupa da julluk subscribe i asa hujulluk sian on, asa terjadi saling julluk menjulluk. Jadi, adong ma sada keluarga ni halak bule tinggal di Samosir, dang i, ba holan sahalak ni imana do. Alana gellengna sude karejo di luar negeri. On bule on marumur hira-hira mar 70 taon tu ginjang. Dang i, jadi kebetulan adong sada pangurupi ni halak bule on halak hita. Dang i, jadi sada tingki mate ma bule on. Goarna pe naung matua kan i do. Ba dijou ma angka gellengna dohot tondongna sude sian luar negeri. Adong ma sian Amerika, adong ma sian Australia, adong sian Kanada, kan i do. Jadi ro ma angka tondong i on dohot angka parhuta i laho maningkir, dang i. Kan biasa do songon i mangandungi molo adong na mate. Jadi ro on pangurupi ni si bule on, dang i. Ibereng ma nga godang be ro angka tamuna sian luar negeri. Kan i do. Nga bagu i amang tahe. Nga ro muse angka tondong ni si mister on sian luar negeri, na rohana kan. Hape lak so huboto marbahasa Inggris ni, mauk ma i, na rohana kan. Jadi ro ma imana, manjonok ma imana tu bangke ni si bule on, dang i. Dia ma carana mangandungi bahasa Inggris, na rohana kan. Marpingkir ma imana songon dia ma carana mangandungi bahasa Inggris asa iantusi bule on, na rohana kan. Jadi ro ma imana, ipajonok imana ma, aha, ipajonok imana ma tu bangke ni si bule on. Aduh, ia amang mister. Mister. Oh, mister, you are good. You are good to me, mister. Ba ro ma angka gelleng ni bule on, dang i, ba ibereng ma tu arah ni inanta on. I tahe na burju do hape pangurupi ni bapakon, na kan. Mister, oh my God, oh my God, ninna kan. Jadi nga habis kata-kata kan. Hape kan molo na mangandungi kan ndang na holan satongkin. Jadi naeng imana songon na mencari simpati maningon ma. Disambungkon imana ma muse mangandungi. Mister, oh mister, why, mister, oh mister, oh mister, Merry Christmas, Happy New Year, mister, Happy Birthday, mister. Hape naeng manggaya imana naeng bahasa Inggris. Na rohana songon dia ma mangandungi bahasa Inggris, hape masuk kata-kata Merry Christmas dohot Happy Birthday. Naeng gaya, hape nga be mati gaya. Jadi adong ma sada ceritangku, dang i, adong kunjungan ni halak bule tu sada huta di Pulau Samosir. Jadi kunjungan on kunjungan ni perusahaan do. Ala memang adong sada perusahaan luar negeri naeng investasi di pembangunan tempat wisata di sada huta di Samosir. Jadi kebetulan di huta i, dang i, sebagian setuju, sebagian ndang setuju. Kan i do, kan biasa do songon i adong pro kontra. Alai molo pemerintah setempat setuju do naeng ipajongjong sada hotel dohot sude tempat wisata. Dang i, jadi ro ma angka halak bule on, dang i, adong martolu halak sian luar negeri. Dang i, didampingi dohot pemerintah setempat. Masuk ma halak on tu huta i. Dang i, ba biasa ma molo adong kunjungan songon i kan tarrame do huta i. Jala adong arahan untuk kumpul di aula asa marrapot jo satongkin parhuta i dohot investor on. Jadi masuk ma halak on. Ro ma angka ina ni halak Batak on. Ala memang dasar ndang setuju halak on, dang i, aha ma didok halak on. Nga Ndang ro be halak on ninna. Ba ro ma muse, atar gogo, idokkon inanta on. Hah! Bereng ma ni. Nga ro angka bodati ninna. Jadi ro ma adong sada bule i. Berketepatan dang i, atar jonok do tu inanta on. Hei, ibu, ninna. Tarsonggot ma on inanta on dang i. Apa itu bodat, ninna kan. Tor mangirput ma on inanta on dang i. Alai ndang habis akal on. Ro inanta on kan, ala mabiar imana, ala tarisungkun ma. Oh, nona tahu ya bahasa Indonesia ya, ninna kan. Oh, saya mengerti bahasa Indonesia. Saya 3 tahun di Indonesia, ninna. Jadi, bahasa apa itu bodat itu, ninna. Oh, bodat itu bahasa kampung sini itu, Bu, bahasa kami itu, ninna. Oh iya, apa artinya itu? Ro ma inanta on kan, oh, artinya cantik itu, Bu. Bodat itu artinya cantik sekali. Kan monyet do artina kan. Jadi jumpang ma tingkina, pertemuan antara penduduk setempat, pemerintahan setempat, dohot on investor on, halak bule on, dang i. Jadi biasa ma kata sambutan dari pemerintah setempat. Sae, kata sambutan dari penduduk setempat, nga sidung be. Terakhir kata sambutan sian on halak bule on, dang i. Aha ma idokkon imana. Selamat pagi untuk semua saudara-saudara yang saya hormati. Terlebih lagi buat bapak-bapak yang sangat saya hargai. Dan terlebih lagi buat ibu-ibu yang bodat-bodat yang saya kasihi. Aha ma kan maksud ni imana kan? Nah, ibu-ibu yang cantik-cantik yang saya kasihi. Tapi kan sebetulna kan ndang sala ni imana. Baru ma tong pala ni sai, ba i stop ma aha on, pertemuan on, holan ala ni bodat on. On ma na digoaranna senjata makan tuan. Salam pargellang, bukan salam bodat.